Eno Roko, spasija je Cervantesa. Na škale se držite, Isusa ti. Na škale se držite, polako. Pa, ti Boga, svi su ga midnega zaboravili. Polako, pa vidi tupca. Ma gledaj ludoga čovjeka i ti ćeš prevoditi Cervantesa. Majku ti, Isusovu, ti si živi do sad. Uvati se za škale, ogled, vidi ga. Raspala mi se. Razbila mi se moja makina. Pa baš sam bija do zadnjih stranica moga privoda. A rukopisi Cervantes, zaboravio si privod, a? Sve će ti izgoriti. Ajme, zaboravio sam, ajme, meni, zaboravio sam. Još imaš vremena za spasit. Cervantes, je li sve u redu? Jesi li ozlijeđen? Nisam ozlijeđen, ali je duša ozlijeđena. Ranjena, rukopisi su mi ostali. Rukopis, doktore, to mi je važnije od života. Praviš će sve ti to iznova, vidit ćeš. Pa da. Pa koga uvača u žir? Nimao nikakve prevode do čure. Laže kam pas, preveja samo u naslov. Senjor, popustite uvridu, to je moje životno dilo. A čega nisi spasija? Opet se si zaboravio, ma kanočal nisi, ja. Slučajno, gospodo, slučajno. Kanočal mi je bio pri ruci, a rukopisi u škafetinu. Ne laže, ljudi moji, ma ne laže. Ja sam vidija si ga kaj i ja. Ajde ne seri, boys. Vi ste surov, primitivan narod, idioti. Ja ću vam pokazat. Cervantes! Ma Cervantes! Nemoj biti ljud, Cervantes! A pusti ga, doktore. Ma ja sam vidja tili cicati prevod! Ja sam ga vidja! Ja sam tili cicati prevod! Kad vam kažem, ljudi moji, budite pametni! Cervantes! Nemoj biti lud! Gretino! Jeste li čuli, gospodo? Dotur je vidio! Laže li kar? Laže kaj ti? Dokazat ću! Svima ću dokazat! Čekaj, bogati Cervantes, dodaj mi kanočali, ja ću ti ga čuvat dok se vrati. Bravo, Cervantes! Bravo! Sice! Da ti gori životno dilo! Vidite, ljudi! Benzin unutra, sve će eksplodirati! Južno nazad!